Үөһээ Бүлүү улууһун Хоро агрохайысхалаах орто оскуолатын баазатыгар улуус бары оскуолаларыттан тохсус уонна уон биирис кылаас үөрэнээччилэрин түмэн, биэс күннээх Дабайыы диэн ааттаммыт сааскы лааҕыр үлэлээтэ. Манна барыта 97 оҕо хабыллан үөрэххэ да тус бэйэтин сайыннарыыга да олус туһалаах күннэри атаардылар. Онуттан бу лааҕырга мунньубуппут диэн бу бастакы ылбыт уруккутун ОГИ, ЕГЭ вопростар бэлэмни тохсус уонна он бес класс оҕолоро бааллар манна. Нуучча тыла, математика обязательно үөрэнэллэр. Оннотун предметы по выбору. Оннотон эбиэккэ занятиялар игинне туохта дьоһун. Оттон осенан лааҕыр курдук насыщенный программанан оҕолорго барытыгар буор босхо барытын тэрийэн олорбут биһиги. Лааҕыр кыттыылаахтара бары интернетинэн хааччыллыбыт буолан сарсыардаттан киэһээҥҥэ диэри ньиргиччи дьарыктаналлар. Күн бастакы аҥарыгар үөрэнээччилэр математика, нуучча тыла, биология уонна обществознание курдук уустук предметтэргэ биир кэм экзамени туттарарга эбии билиини ыллылар. Манна Туобуйа курдук саамай уһук сытар нэһилиэктэн түөрт үөрэнээччи кэлбит. Элбэҕи биллим, это үөрэхпэр эмиэ билбэт докторбун иин ситистим. Русский оттон туох запятойдар туруорааһыннарга үөрэннибит русский языкка. Математикаҕа ула профильныйга үөрэннибит. Хатаабат задачаларбытын үөрэттилэр. Бэйэм мнениебын этэргэ үөрэнним. Бэйэм хайдах тухтар оҕолору кытта билсэргэ иҥдим. Лааҕыр үөрэнээччилэргэ эрэ буолбакка учууталларга эмиэ туһалаах буолла. Ол курдук улуус бары оскуолаларыттан учууталлар кэлэн эмиэ дьарыктары ыыттылар. Оҕолор ордук психологическай трениннэри сөбүлээтилэр. Защитник на суде, как называется? Адвокат. Адвокат, молодцы. Обвинитель на суде? Вот. Билим болаана юрист буолун бағлақтар билеллere була, да? Как называется открытое хищение имущества? Денежное взыскание – мера материального воздействия, применяемая в случаях и порядке штраф. Бу барда законынан тоқтамыз, да? Саша Слесарь. Петя программист. Наташа невролог, да? Нюргяна невролог. Катя космонавт. Аны мин группабар холобура сүүрбэттэн тахса оҕо түбэстэ. Аан бастаан мин кинилэргэ путешествие мир профессии кэпсээтим, кылгасты. Онтон оҕолорго идэ туһунан боппуруостары ыйыппыппар оҕолор биһиги идэбитин талынныбыт, уже чопчу билэбит диэн кэпсээтилэр. Уонна ол кэнниттэн игин араас оонньуулары, энержайзер оонньуулары ыыттым. Ону кинилэр бүтэһиккэ саамай сөбүлээбиттэрэ диэн хамсаныылаах, имсэниилээх оонньуулары ордук сөбүлээн оонньоотубут диэн эттилэр. Биэс күн биллибэккэ ааста. Үөрэнээччилэр ханнык идэҕэ үөрэнэ баралларыгар, чопчу быһаарыныыны ылалларыгар инникитин киэҥ сиргэ баран атын дьону кытта кыһалҕата суох кэпсэтэргэ, санааларын этинэргэ үөрэннилэр. Уонна саамай сүрүнэ, буолуохтаах экзаменнарыгар наадалаах билиини-көрүүнү ыллылар. Саҥа күн биэриигэ анаан Үөһээ Бүлүүттэн Василина Федотова, Александр Адамов.